No widać, że nie jest to, co pokazujemy na innych filmach. Więc teraz dla porównania założymy sobie nowe szkiełko i zobaczymy, czy będzie widać jakąś różnicę. Dobra, wracamy na nasze stanowisko pokazowo-prezentacyjne i założymy sobie teraz nowe szkiełko. Pamiętajcie, że przy wymianie ogólnie optyki warto zadbać o czystość, na przykład założyć rękawiczki, a najlepiej robić to w specjalnych clean roomach, tak żeby na pewno żadne zabrudzenie nie stało nam na szkiełku, bądź nie wpadło do tej szufladki. Czyli powtarzamy proces.